väga hea näide on tegelikult, kuidas on, kuidas, kui lähemalt uurida, kuidas on otsavalimine mõjunud mitmes riigis. Võtame need ette. Esiteks Soome õigusseadus on suhteliselt õnnetud selle üle, et nad on näinud otsavalimise. Võib-olla mitte. Sellepärast, et Soome on vist ainukene riik, kus valimisaktiivsus presidendi otsevalimiste pool ei ole dramaatiliselt madalam kui siis parlamendi valimistel. Nii et see, et nüüd rahvas otsustab tegelikult, kui vaadata teisi riike, siis see on pigem viib languseni. Nüüd, esiteks meil on see, et kui tuleb viia kahte asja kokku, üks on teie põlgus parteide suhtes ja teine on see otsevalimine, sest kui meil on otsevalimised, siis nagu on Soomes või meil oli, me näeme Leedus või Austrias, siis iga partei esitab oma kandidaadi, siis on esimene voor, iga üks saab mingi 20%, 25% ja siis tuleb teine voor, sest keegi saab 50% ja siis tuleb see siis üks nendest saab enamuse. Ja mis on tulemus? Siis on president, kes ei ole kõikide parteide ülene, vaid ta on president, kes on sotsiaaldemokraat või konservatiiv või keskusta. Nii et see ütles siis, et no see parteide ülesus on natuke vähe veeneb seal. Nüüd teine küsimus siin on, et see viib selleni, et on kuidagi rohkem demokraatia. Nüüd võtame näiteks Austriat, kus on otseselt valitud president. Nii eelmistel valimistel kui ka üleeelmistel valimistel, kus oli siis istuv president. Keeldus osalemas debattis üldse. Sest mul ei ole vaja, ma olen istuv president. Toimusid siis need teised parteid, siis nemad korralasid omavahel debatti ja siis pärast siis tulid siis valimised ja oli kaks vooru ja siis tuli see praegune president ja siis samas juhtus eelmise presidendiga. Nii et demokraatia suurenemal, kui analoogne olukord panunas mõelda, on see, et mis on parem, et praegu, kus ma olen valitud valimiskogus, tulen mina debatti ja arutan või, et on, mul on rahvamandaat, mul ei ole vaja minna debateerima, nagu on toimunud Austrias. Kolmas probleem, mis tekib, ja see on märgata paljus kordus, on oluline konflikt valitsuse ja presidendi vahel, mis tuleneb sellest, et presidendil on raske vastuseista kiusatusele ütelda, et aga mul on rahvamandaat, teil peaministril, teil on vaid kaudne mandaat. Me oleme täheldanud Soomes, kus on olnud pikki vaidlusi, kui mitte öelda enamat, selle vahel, kes esindab riiki ülemkogus Euroopa parlamendis, kui Soome oleks NATO liige, siis oleks sama probleem. Lõppkokkuvõttes mul tundub, et see lahendus, et rahvas valib, aga et presidendi volis ei muutu, on kuidagi analoog selle, et ütleme, et tõstame alkoholi joobe protsendi 0-0,5, aga see ei mõjuta kuidagi meie statistikat teedel. See on, võime tahta seda, aga kahjuks ja paratamatult see viib selleni. Ja siin väga soovitan vaadata, kuidas on nendes riikides, kas või Leedus, need asjad läinud, kus see konflikt on juba sisse kodeeritud põhiseaduses, kus on presidendil vähe võimu, aga suur mandaat.